Muy bien. Para este día el tema es mis amigos los animales. ¿Les gustan los animalitos? Sí, Sí, ¿verdad? sí, La clase sí, anterior, el lunes, les sí. sí, ¿verdad? A todos les gusta. Va, apaguemos el micrófono. La clase anterior les envié un video donde aparecían unas adivinanzas de unos animalitos, ¿verdad? Que aparecía que le hace mu y ustedes tenían que adivinar qué es la vaca. ¿Quién le hace oin oin? Y ustedes tenían que adivinar qué era el cerdito, ¿verdad? O el cuche, o también le dicen tunco, marrano, chancho. Tiene muchos nombres. Pero El vamos tungo. a ver, ajá, el tunco tiene muchos nombres. Vamos a leer esta lecturita. Dice, ¿por qué el cocodrilo tiene la piel áspera y rugosa? Eso lo voy a leer de este libro que se llama Antologías, ¿verdad? Algunos ya fueron a traer el libro a la escuela, ¿verdad? Pero no es este. El que fueron a traer se llama Juego, me divierto y leo. Va, les voy a leer por qué el cocodrilo tiene la piel áspera. Ahí pueden ver al cocodrilo, miren en la piel, se le ve bien dura, y parece una piedra, como que es piedra. Si lo vemos en el agua, a veces no lo conocemos, ¿verdad? Pensamos que es una piedra o algo, porque él así, de esa forma se esconde. En algunas aldeas de Namibia cuentan que hace mucho tiempo el cocodrilo tenía la piel lisa y dorada, como si fuera de oro. Dicen que pasaba todo el día debajo del agua, en las aguas embarradas, y que solo salía de ellas durante la noche, y que la luna se reflejaba en su brillante y lisa piel. Todos los otros animales iban a esas horas a beber agua y se quedaban admirados contemplando la hermosa piel del cocodrilo. El cocodrilo, orgulloso de la admiración que causaba su piel, empezó a salir del agua durante el día para presumir su piel. Entonces los demás animales no solo iban por la noche a beber agua por la noche, sino que se acercaban también cuando brillaba el sol para contemplar su piel dorada. Pero sucedió que el sol brillante poco a poco fue secando la piel del cocodrilo, cubierta de una capa reluciente de barro. Cada día se iba poniendo más fea. Al ver este cambio en su piel, los otros animales iban perdiendo su admiración. Cada día el cocodrilo tenía su piel más cuarteada hasta que se le quedó como ahora la tiene, cubierta de grandes y duras escamas. Finalmente, ante esta transformación, los otros animales no volvieron a beber durante el día y contemplar la antigua y hermosa piel dorada del cocodrilo. El cocodrilo, antes tan orgulloso de su piel, nunca se recuperó de la vergüenza y humillación desde entonces. Cuando otros se le acercaban, se sumerge rápidamente en el agua, solo se ven los orificios nasales muy bien. Vamos a apagar el micrófono, revisen ahí sus micrófonos. Vamos a ver, revisen sus micrófonos para que los apaguen, porque se escucha ahí el sonido, ¿verdad? Va, los animales de la granja. Tenemos aquí una vaca. Podemos ver su piel, ¿verdad? La piel de los animales es diferente. La vaca tiene su piel cubierta de pelo. Miren, hay vacas negritas, blancas, con manchas, café, hay de muchos colores, ¿verdad? ¿Y qué es lo que come la vaca? Vamos a ver. ¿Qué come la vaca? Césped. Ajá, pasto, ¿verdad? Es herbívoro. Césped. Pasto. Césped. Pasto. Siguiente animal. Pasto. ¿Qué animal es? Caballo. Caballo. ¿Y el animal cómo tiene cubierta su piel? ¿De qué? Pelo. De pelo. Igual que la vaca, la tiene cubierta de pelo. Muy bien.
¿Y de qué se alimenta el caballo? ¿Qué? Sí, muy bien. Pasto. Pasto, ¿verdad? Es herbívoro. Pasto. Hierbas. Muy bien. Pasto. Sí. Pasto. A ver, otro animalito que viene por ahí. ¿Qué animalito es? Oveja. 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 Esta oveja, ¿cómo tiene su piel? Ya le creció mucho, ¿verdad? De pelos. A las Sí. le quitan su piel, ¿verdad? El pelo, para elaborar, fíjense que de la piel hacen carteras, hacen zapatos, ¿verdad? Y miren esta otra cabrita, ya quedó pelona, ya le cortaron el pelo y le pusieron ese traje para que no sienta frío, porque el pelo les ayuda a los animalitos, ¿verdad? A mantener el calor. Veamos el siguiente animal. ¿Qué animal es? Pollo. Gallina. Una gallina, ¿verdad? Que ha Gallina. puesto huevos. Los gallos nacen por huevos. ¿Qué tiene en su piel? ¿Tiene pelo? Pluma. Muy bien. ¿Y de qué se alimenta la gallina? Maíz. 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 Maíz, chío, arroz, come granos, Pan. También de pan se alimentan las gallinas. muy bien. Si usted le dan pan, también come, ¿verdad? Pero generalmente es carnívoro. Miren, las gallinas nacen a través de huevos. Si dejáramos que un huevito, nacieran los pollitos, muy bonitos. ¿Y ahora qué animal es? Conejo. Conejo. ¿Cómo es la piel de los conejos? Cubierta de pelo. Muy bien. Miren qué bonitos. Hay blancos, grises, anaranjaditos, amarillos. ¿Verdad? Señor, ¿Sí? yo tengo un conejo. Ay, qué bonito. La próxima lo va a enseñar ahí en la cámara. Vale. ¿Y ahora qué animalito es? Un burro. Un burro. Muy bien. ¿Qué tiene cubierta? Un burro. De pelos. De pelo también, ¿verdad? ¿Y de qué se alimenta? Ahí hay uno comiendo. Pasto. Pasto. Es herbívoro. Los que comen pasto es herbívoro. Muy bien. Miren, tiene dos orejitas y tiene una gran cola, ¿verdad? Se parece al caballo. Un poquito. En algunos lugares los utilizan para que ellos anden cargando, ¿verdad? Les ponen la carga y ellos la llevan. ¿Y ahora qué animal es? Cabra. Muy bien. La cabra está cubierta su piel de también come pasto, igual que el muy bien. Siguiente animalito. ¿Qué es? Gatos. De los gatos casi siempre los podemos ver, ¿verdad? En nuestras casas andan en los techos. Gatos. ¿Sí? ¿Quién tiene gatos? Yo tengo dos gatos. Ah, muy bien. Levanten la manita. Vamos a ver quién tiene gatitos en la casa. Yo. Muy bien. Todos tienen gatitos. Muy bien. Señor, ¿Sí? yo tenía una gallina, pero se la llevaron, pero faltan muchos días para que la vuelvan a nuestra casa, faltan muchos días para que venga. Ay, claro. Vaya. Para que tenga pollitos bebés. Va a tener pollitos. Bien. Sí, pero falta mucho. Vaya. Vaya, tenemos el siguiente animalito. Ah, ahí está el gatito, ¿eh? ¡Pato! Pato. Donald. Hola. Ya tengo ahí. También tiene pato. También tiene pato. A mí me gusta el pollo frito.
Los patos también, ¿verdad? Su piel está cubierta de pelo. No, de pelo. ¿Qué es? ¿Cómo es la piel igual a las gallinas? Señor. ¿Sí? ¿Alguien levantó la mano? La piel de los patos tiene plumas. Ver por ahí, plumas. ¿Alguien levantó la manita? ¿Quería decir algo? Yo no. No. Yo soy Tienen Paola. Y fíjense que los patos también son de alimento, ¿verdad? También a veces la gente come patitos. Vale. Y el siguiente Perros. Yo tengo perro. Señor. Sí, Yo también, señor. Yo tengo un perrito. también tiene perrito. Vale, hay de muchas clases y de muchos colores. Estos perritos, ¿verdad? Tienen su piel cubierta de ¿sí? De pelo, sí. Hay clases de perro, ¿verdad? Tenemos dálmata, rottweiler, siamés, tenemos, a ver, ¿qué clase de perro tienen ustedes? Chihuahua, hay unos chiquititos Mis, que parecen peluchitos, ¿sí, Alexandra? mis tíos tienen un perro y se llama Apa. Apa, qué bonito el nombre, Apa. Nunca lo había escuchado ese nombre. Y la visito. Y una vez le la dio a mamá cuando vino. Bueno. Hay perros que son bien amables, ¿verdad? Bien contentos y cariñosos, pero hay perros enojados, ¿sí? ¿Quién habla? Sí, pero la Apa no es enojada. No es enojada. Solo con mi mamá. Ah, bueno. ¿Sí? ¿Quién quiere? Ahí tiene perrita Dayana, ¿eh? También, todos los animales tiene Dayana. Señor. Qué bonito. Ah, vamos a ver, Emanuel. ¿Sí? Yo tengo un perrito, pero está dormido. Está dormidito, pobrecito. Dice, ¿cómo es la piel de los animales? Tenemos la primera que es pelo, la segunda que es pluma y el otro que tiene escamas, como los peces. Veamos, apaguemos el microfonito, vamos a mostrar cómo es la piel de conectarse a la clase y desayunar sano, ¿verdad? A ver, un desayuno saludable, dígame qué por ahí se escuchan, algunos todavía no han apagado. Vale, ¿me pueden ver a mí? ¿Me pueden ver ahora? Solo hagan sí, va, muy bien. Aquí tengo una tarjetita. Esta tarjetita es una oveja y aquí tiene un pedacito de su piel y es como algodoncito. Yo aquí la estoy tocando y es bien suave, miren. Es bien suavecita como algodoncito. Muy bien. Ahora les enseño un conejo. El conejo ahí está comiendo su zanahoria y también tiene la piel cubierta de pelo. Aquí le toco y es bien suavecita, ¿verdad? Los que tienen conejito, ahí la pueden tocar que su piel es bien suave. Tenemos otro animalito y es un gato. Miren, aquí aquí se le sale el pelo. Aquí lo estoy tocando. Cuando lo acariciamos, ¿verdad? El pelo es bien suavecito, por eso hay que bañarlo. Señor. ¿Sí? Señor, mire, yo tengo dos gatos pequeños. Tiene gatitos, qué bonito. Dos pequeños. Mis. Vale. Ajá. Mis. Vamos a ver. Mi gato estaba mal de la pata y por eso fuimos y ayer mi mamá lo llevó al veterinario pero lo dejaron allá y después lo fuimos a traer y le pusieron un vendaje. Ah, lo curaron. Los animalitos se llevan al doctor veterinario. Y tenía
Tenía un cono, pero mientras lo tenía le daban ganas de vomitar. Ah, estaba muy Se enfermo. lo quitó mamá y se lo quitó mi mamá y porque lo había vomitado. Uy, estaba muy enfermo. Vaya, sigamos con el siguiente animalito. Apaguemos ahí el micrófono. No, no vi los patitos. Sí, porque se veía tu cara. Vale, vamos a seguir con el siguiente animalito. Es un perrito y también tiene la piel muy suave. Mientras ahí, Vanessa nos va a enseñar. Señor. Ahí nos va a enseñar un patito. Ya la vamos a poner cuando los enseñe. Ahora tenemos el caballo, que también dijimos que la piel era muy suave. Gracias a Vanessa que nos enseñó los. Y ahí está el perrito también. Va, y aquí tengo una tortuga. Su piel, miren, aquí si ustedes la pudieran tocar, se le siente como escamosa, ¿verdad? Tiene un caparazón. Este es un mono. El mono no es de granja, pero para enseñarles la piel que también es pelo, está cubierta de pelo. Tenemos un cangrejo, ¿verdad? Aquí está su caparazón. Hoy tenemos un loro que también está cubierto de plumas. Sus plumas son muy suavecitas. Este otro animalito tampoco es de granja, pero para ver de qué está cubierta su piel, que es pelo. ¿Ve? Aquí es muy suave, como los gatitos. Tenemos un elefante que su piel es como arrugada. Ahora tenemos un pez que está cubierta de escamas. Ellos no tienen plumas. Cuando han comido pescadito, ahí le pueden ver antes de que los pele la mamá, que está cubierto de escamas. Aquí tenemos un pato y también es plumas. Un delfín, ¿verdad? Que igual que los peces, tiene una piel cubierta de escamas. La vaca tiene pelo. Podemos ver. Y la cebra, que también es como la familia de los caballos, que es pelo, ¿verdad? Es una piel suave. Muy bien. En la granja, ¿verdad? El granjero, dijimos la vez pasada, que cuida a estos animalitos y ellos le proporcionan ya sea alimentos, les sirven para alimento. Por ejemplo, la gallina se comen la carnita, ¿verdad? Como cuando ustedes comen pollo. Y también se comen los huevos, ¿verdad? Todos los días nosotros en el desayuno a veces comemos huevitos. Ese viene de la gallina. La leche de la vaca nos sirve, ¿verdad? Para hacen queso, crema, requesón, todo eso viene de la leche. Lo hacen de la leche de la vaca. Vamos a continuar con la pantalla. Todos los animalitos debemos de cuidarlos, ¿verdad? Ya vimos todos estos animalitos. Vamos con los números. Tenemos esta serpiente que tiene los números y los vamos a decir en orden. Vamos a ver, el que vaya tocando lo van a ir diciendo. Este es el número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Muy bien.
Ahora vamos con el abecedario. Van a repetir después de mí y después lo vamos a cantar. A. E. G. I. N. N. U. Este abecedario no aparece la Che ni aparece la ñ, ¿verdad? Hay abecedarios que no aparecen. Vamos a cantar la cancioncita. A, B, L, M, N, O, P, Q, R, S, S, T, W, Z. Muy bien. Una vez más. A, B, F, G, M, N, O, R, S, T, W, Z. Bien. Ahora vamos a repasar las sílabas que hemos visto esta semana. Tenemos aquí Ahora nos vamos a leer hacia abajo. Vamos a hacer de arriba hacia abajo. Ahora vamos con la segunda. Digamos. La última. Muy bien. Ahora apaguen el microfonito. No, mentira, sí lo tengo encendido. Va. Ya lo leímos hacia abajo. Ma, pa, sa. Pero ahora voy a combinar palabras. Por ejemplo, aquí tenemos. Combino ma con pa. Me dice mapa. Ahora aquí, miren. Sa, po. P, y se la vuelvo a repetir. Pepe. Mima. Amo. Con estas sílabas que ustedes repasen, ya pueden escribir muy bien. Pueden ser el monosílabo. También en el monosílabo se aprende mucho. Vamos a dejar de compartir aquí. Vamos a ver los que se conectaron este día. Tenemos aquí a Anthony, Helen, Alexandra, Elian, Helen Vanessa, Ashley, Dayana, Candy, ya vamos a ver quién está en esta. Daniela, Edgar, Emanuel, Valeria,
Por ahí estaba Linda también. Bien. Entonces, nos quedamos hasta aquí y hasta la próxima clase.